Rekstrarverkfræði snýst svona aðal að finna bestu lausnina á vandamálunum. Þannig að við notum stærðfræðilegar aðferðir og svona rökhugsun til þess að komast að besta svarinu við vandamálunum. Fæði snýst svolítið að bara blanda saman svona verkfræðigrunninum og bara verkfræðilegum hugsunum í viðskiptalífinu. Hún bæði kynnir manni fyrir þessum rekstrar tengdu fögum, fjármál, fyrirtækja, framleiðslu birgðastjórnun og þess háttar. En síðan tökum við líka þessi hefðbundnu verkfræði fög eins og forritun, eðlisfræði, stærðfræði. Í rauninni má segja að starfsemi fyrirtækja og viðskipti almennt séð eru sífellt að verða kannski flóknari og umfangsmeiri. Fyrirtæki eru að vinna á alþjóðlegum grunni, það er verið að vinna með mikið af gögnum og oft þarf að taka ákvarðanir hratt en það þarf á sama tíma að taka góðar ákvarðanir. Þannig að rekstrarverkfræðin kemur með ýmiss konar hjálpatæki sem að eiga sér uppruna í hefðbundnum verkfræðilegum aðferðum og sem sagt koma gagni við að taka ákvarðanir og bæta almennt séð rekstur fyrirtækja. Námið er mjög krefjandi en ég sagði mjög skemmtilegt. Það þarf náttúrulega ákveðin grunn í svona raungreinum og slíkt og lagt mikið upp úr því. Það sem að hefur komið mér svona mest á óvart í náminu er hvað allir eru tilbúnir að gera mikið fyrir mann. Ég hef virkilega fundið fyrir því núna því að sækja framhaldsnám erlendis og þarf virkilega á því að halda að mitt fá meðmæli og fá allar þessi upplýsingar sem ég þarf fyrir umsóknirnar. Og þá hef ég fundið fyrir því hvað allir eru alltaf tilbúnir að gera allt fyrir mann, sem er alltaf alveg frábært. Ég fór strax að lofna námi framhaldsnám til New York og HR að mörgu leiti stóð bara upp úr í rauninni. Kennslan og praktikin og hvernig ætlum maður alveg að nota það sem maður var að gera. Það skein svo gegn í HR. Aðstæðan er geggjuð. Það er, þú veist, ég held ég bara allan daginn. Bókasafnið er frábært með allar þær bækur sem við þurfum á að halda í náminu. Verklass í kjallarnum, síðan te og kaffi og fín matabúð. Félagslífið í skólanum er mjög fínt. Sjálfur er ég í skemmtinefndinni hjá nemendafélaginu í verkfræðinni og séum að skipuleggja vísindaferðirnar. Það er sem vikulegu viðburður þar sem maður fer og kynnist fyrirtækjunum. Mjög gott til að bæta tengslanet. Ég er búin að kynnast mjög mikið af góðu fólki sem ég vona að ég haldi sambandi við út ævina. Ég hef mjög oft séð þegar að svona nemendur finna hjá sjálfum sér brennandi áhuga á faginu eftir kannski fyrstu önnuna eða fyrstu tvær annar, þá fara þær að skilja mjög vel hvaða möguleika rekstrarverkfræðin býður upp á. Og það er mjög skemmtilegt að verða vitna slíku.